السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا إن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، ثم أما بعد. Mazal kra n wussan kan ay aytma, d lxir, d lbaraka, d lehna, ad ɣ-d-ilḥeq yiwen ccahr mubarak, شهر رمضان، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. لا شك أنه ay aytma, nessen merra-nneɣ فضائل شهر رمضان. Nessen merra-nneɣ lfeḍl n ccehr-agi, أنه شهر رمضان شهر الصيام، شهر القيام، شهر قراءة القرآن، شهر ذكر الله عز وجل، شهر العبادات، شهر الطاعات، شهر مبارك، شهر تتنزل فيه الرحمات. Wi merra ay aytma nessen-it, لا شك. والإنسان بذلك كما قال الله عز وجل: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. في ذلك فليتنافس المتنافسون. Lɛebd anda i yella موسم من مواسم الخيرات, illa wa t-tafeḍ يتسارع، يتسابق إلى خيراتها وإلى نيل أجورها وثوابها حتى يرضى، حتى يصل إلى رضا الله عز وجل. لا شك أنه ay aytma akka annect-agi nessen-it merra. ولكن يا للأسف، asmi ara nwali akka-yi الإسلام بحق، الإسلام ay aytma، الإسلام aḥeqqani، ليس مجرد شعارات فقط، ماشي مجرد شعارات، ليس مجرد مظاهر، وإنما الإسلام aḥeqqani ay aytma ilaq يتجسد فينا، ilaq ad d-iban akka zi-neɣ. Ilaq ad d-iban akka zi-neɣ. Ilaq يتجسد فينا، وهو أنه كيف ay aytma، أنه شهر رمضان نعلم أنه شهر تتنزل فيه الرحمات. D شهر الرحمة. شهر ma tebɣiḍ ad k-irḥem رب العالمين، هي فرصة، وفرصة لا تعوض. ومن أدرك شهر رمضان yesɛa lfeḍl d ameqqran. في كثير من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم i d-ibeynen lfeḍl n شهر رمضان. ولكن إن لم تتجسد هذه الرحمات فيما بيننا، فيبقى ay aytma akka annect-agi مجرد شعارات. Ma yella ṣṣeḥ nettḥibbi ccehr Ramaḍan, نتسابق إلى الطاعات، إلى قراءة القرآن، إلى العبادات، إلى غير ذلك من الطاعات. ثم mi ara d-ilḥeq ccehr Remḍan, إلا ونرى الجشع والطمع, u kra n ṣṣifat annu ur d-uwint ara ad ilint deg yimselmen. فنرى كثيرا من التجار ay aytma, سامحهم الله, annu ǧeɛlen lmawasim-agi, ccehr Ramaḍan, aw lɛid ameqqran, أو غير ذلك من المناسبات, ǧeɛlen akka annect-agi هي مواسم لاستغلال جيوب الناس والتضييق على عباده والتضييق على إخوانه. U akka annect-agi ay aytma merra ليس من الإسلام، وإنما الإسلام ay aytma معروف عليه بالسماحة. الشريعة الإسلامية معروف عليه بالسماحة والتيسير والتخفيف على الناس وقضاء حوائج الناس والسعي في الأرامل واليتامى والمحتاجين والمعوزين، وكل من ضاقت عليه الدنيا في ذلك الشهر يسعى إلى فتح أبوابها وإلى رفع كرباتهم. Wagi ay aytma ccehr Ramaḍan. Fa ma yella ad nettwali mi ara d-ilḥeq ccehr Remḍan, les prix kkaten ɣer uqerruy, tkecmeḍ ar ssuq ad tafeḍ tecɛel zzit. Ur yettriḥ ara même pas akken i s-qqaren azuḥ n ṛṛeḥma-nni, ulac. Tɣab ṛṛeḥma. Tɣab ṛṛeḥma. Wa aytma, الرحمة صفة من صفات الله عز وجل. والله عز وجل ay aytma yettḥibbi deg lɛebd ad tili deg lɛebd-is ṣṣifa-yi. كما قال صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Yettḥibbi Ṛebbi lɛalamin deg lɛibad-is annu ad sɛun ṣṣifa-yi n التيسير والتخفيف والتجاوز والعفو، لعل الله يتجاوز عن عباده، وذلك كما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم عن رجل من بني إسرائيل، illa d akumirsu, yiwen wergaz من بني إسرائيل، illa d akumirsu d ameqqran. فكان يداين الناس، illa yettemɛamal waḥid lɛibad akka. Fa cak mi ara ad iceyyeɛ lmersul-ines neɣ lɣulam-ines i wakken yeqbiḍ ttaman, ilḥeq-d lweqt n lexlaṣ, illa yettweṣṣi-t yiwen n lwaṣiyya: وما عمل خيرا قط. Bac kan ɛelmet ay aytma d acu i d ddaraǧa n العفو والتسامح والتيسير والتسهيل عن الناس، خاصة في المواسم العبادات، خاصة deg lmawasim anda i ḥwaǧen lɛibad. Lɛibad teḍyeq fell-asen 11 n ccher, u mi ara d-ilḥeq ccehr Remḍan ad ternuḍ ad teḍyeqeḍ fell-asen. Lɛibad-nni ttɛicen deg lhemm, ttɛicen deg ddayn. Yiwen d amuṭin, ur ittaf ara s wacu ara d-yaɣ ddwa-ines, ur ittaf ara s wacu ara d-yeswani. Yiwen ur ittaf ara s wacu ara d-yawi taluqimt n weɣrum i wexxam-is, i dderya-s, i tarwa-s, ur ittaf ara s wacu ara d-ixelleṣ lekra-ines. وقس، وقس، وقس على ذلك. 11 n ccher meskin ad t-tafeḍ teḍyeq fell-as. Mi ara tleḥqeḍ ccehr Remḍan, ad ternuḍ ad teḍyeqeḍ fell-as. Fa wagi ay aytma رجل كان يداين الناس. Mi ara d-iceyyeɛ lmersul-ines, iqqar-as: خذ ما تيسر واترك ما عسر وتجاوز لعل الله يتجاوز عنا. Nni-as mi ara tleḥqeḍ ar ttajer-nni, ur ttẓeyyir ara fell-as, ur sexdem ara ḍḍeɣṭ, ur sexdem ara la pression. Awi kan ayen i yezmer, ayen i yezmer, ifka-yak-t-id, awi-t. وتجاوز, ma yella d lɛebd yellan meskin d ameɣbun, d lɛebd yellan meskin d ayen teɣli-d fell-as, ur ixeddem ara meskin, mačči n tcehrit, ittɛassa-t-id lekra, ittɛassa-t-id trisiti, ittɛassa-t-id waman, ittɛassa-t-id lgaz, yesɛa akridi, kullec meskin iɣli-d ɣef uqerruy-is. Wa taseḍ cci, ad s-tiniḍ atan kridi, neɣ lekra n ccher Remḍan-ayi, atan ɛfiɣ-ak. Ruḥ atan d lajer. Bimunasabat ccher Remḍan, atan ɛfiɣ-ak. Teǧǧiḍ-t ad isnuffes. Teǧǧiḍ-t akka nawɛan ma ad isnuffes. Azal acu ara d-ixelleṣ akka lkira-nni, illa akka meskin akka acu ara d-isnuffes. Fa illa akka i s-iqqar ayetma: لعل الله يتجاوز عنا. Ahat balak Rebbi ad ɣ-iɛfu. Ahat balak Rebbi ad ɣ-iɛfu. Asmi i yemmut, بعث فقال له: هل لك من خير أو من حسنة؟ Yenna-as: ما عملت خيرا قط. Ur yessin ara d acu d lxir. Anagar d lxir-ayi. Mačči d lɛebd i yellan tsemma ixeddem lxir akka. Anagar lɛamal-ayi kan. Deg lɛamal-ayi iṭṭef deg ṭṭmeɛ deg Rebbi lɛalamin zzi-s, iqqar-as i ṛṛasul-ines, i lmebɛut-ines: ɛfu, balak ad ɣ-iɛfu Rebbi lɛalamin, iṭmeɛ deg wakka annect-a. Eǧǧ-id lxiṭ, eǧǧ-id amrar. Walaw ayetma akken i s-qqaren, azal unẓad n ccɛer. Eǧǧ-d akka s wacu ara teṭṭfeḍ deg Rebbi lɛalamin, ad tesɛuḍ ṭṭmeɛ, ad k-iɛfu Rebbi lɛalamin zzi-s. Fa yenna-yas Rebbi lɛalamin: نحن أحق بالتجاوز عنك. Ṣṣifa n lɛafw ayetma d ṣṣifa n Rebbi lɛalamin. Ṣṣifa n Rebbi lɛalamin. الله عز وجل لا يعلى عليه. الله عز وجل عفو يحب العفو. Rebbi d leɛfu. Yettḥibbi leɛfu, yettḥibbi win i iɛeffun, yettḥibbi win i yesɛan ṣṣifa-yi. Tɛeffuḍ i lɛibad, Rebbi ur k-tt-isehha ara. Iɛfa-yas Rebbi lɛalamin, فشكر له، كما قال صلى الله عليه وسلم: فشكر له، وفي رواية: فغفر الله له. Icekkeṛ-it Rebbi lɛalamin i lɛamal i yexdem. Iɛfa-yas Rebbi lɛalamin ssebba n lɛamal i yexdem. Fa cci ayetma d akumirsu, Allah ibarek. Isekf-ak Rebbi lɛalamin. Ɛawen iẓawaliyen imeɣban. لا يأخذنك على الأقل الجشع والطمع. Ɛla laqal ur k-iɣleb ara ṭṭmeɛ. U ṭṭmeɛ isefsad ṭṭbeɛ. Ṭṭmeɛ ay ayetma isefsad ṭṭbeɛ. Fa Nnabi صلى الله عليه وسلم iqqar-d, nesɛa ayetma جمع تبرعات لفائدة الجمعية الدينية مسجد قرية بوشقفة بلدية أيت رزين، والله لا يضيع أجر المحسنين. Nnabi صلى الله عليه وسلم ayetma ifka-yaɣ-d yiwen umeslay ḥlawit. Yellan ittbeyyin-aɣ-d Nnabi صلى الله عليه وسلم annu lislam, lislam, lmumen, imeslem, aḥeqqani. Wellah, ma d taẓallit kan, mačči d taẓallit kan, mačči d ṣṣiyam kan, mačči d zzakat kan, mačči d lḥeǧǧ kan, mačči d leɛmal, lɛibadat. Llant leɛmal yiṭni llant, لربما xfant fi lɛibad, فهي أعلى درجة حتى من الصيام. Nnabi صلى الله عليه وسلم d acu d-iqqar فيما يخص في حسن الخلق؟ Daraǧa n ḥusn lxuluq i d-iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام, winna yesɛan laxlaq lɛali, d lɛebd illan iɛeffu, d lɛebd illan ittsamaḥ, d lɛebd illan ittysir, d lɛebd illan ittsehhil, d lɛebd illan ittɛiwin, d lɛebd illan ittazzal f ccɣalat n lɛibad, d lɛebd illan ittsehhil akka i lɛibad, ur ittẓeyyir ara fell-asen, ur ixenneq ara. Wayi, yenna-d Nnabi عليه الصلاة والسلام, lxuluq-ayi merra i d-ijmeɛ fell-as, أعظم درجة من الصائم والقائم. Akter win ara d-ittẓummun, akter win ara d-ittqeyyimen llil. Fa Nnabi عليه الصلاة والسلام ayetma ibeyyen-aɣ-d deg lḥadit-ayi acebḥan i d-ittbeyyin جانب من التكافل الاجتماعي، جانب من التعاون، جانب من التضامن. فقال صلى الله عليه وسلم: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Lḥadit-agi ay aytma, nezmer ad d-nini iɛerref-aɣ-d Nnabi عليه الصلاة والسلام lislam من جانب التكافل الاجتماعي. Amek lɛibad iwi-d ad mxawan, amek i d-iwi lɛibad ad ttemɛawanen, amek i d-iwi lɛibad ad reḥmen wayar-asen. فمن نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا, d lɛebd i yellan tḍaq fell-as. Lɛebd i yellan meskin, ha, telḥeq-as-d ar da, xlaṣ. Tusiḍ-d keččini, tekkseḍ-as akka yiwen uɣbel n iɣeblan n ddunit. Argaz meskin yeččur d iɣeblan. نعم، بعد الأذان. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Idan aytma, tekkseḍ-as yiwen uɣbel annect-ilat, iɣeblan n ddunit. Wayi, win ara d-ikksen i yemma-s akka-yi lhemm. Yenna-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. كربة من كرب يوم القيامة. Ad irfeɛ Ṛebbi lɛalamin fell-ak aɣbel n iɣeblan n yawm lqiyama. Illa s wacu illa tettwaḥaṣabt dagi ddunit. Illa d acu i k-d-ittɛassan yawm lqiyama. Ṛebbi lɛalamin inna-yak aɣbel-nni atan refɛeɣ-ak-t s ssebba ayen i txedmeḍ akka. ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة. Teysertaseḍ, tessixfifitaseḍ. D axeddam ixeddem ɣur-k, ilḥeq-d ccher n ṭam, yerna wacem lexlaṣ meskin, d acehher, qis qis. Ilḥeq-d ccher n ṭam, mazal ɛad ur yettwaxlaṣ ara. Meskin, meskin yettɛic deg uɣbel. Amek ara yekcem d Remḍan, lɛibad i k-yettruḥun ttsewwiqen, amek ara d-ruḥeɣ akka, ad d-awiɣ amek ara d-qḍuɣ i wexxam, taseḍ ad s-tiniḍ a yemma, ata-yi i k-d-kan. Les avances n ccher-ayini, wama yella terniḍ-as zzyada, lfadel d ameqqran. Lfadel d ameqqran. Ad k-d-idɛu s lxir. Wellah, mi idɛa-yak s lxir. Wala illa meskin la yettxemmim. Umbeɛd, بين ليلة وضحاها, iǧɛel-ik Ṛebbi lɛalamin d ssebba i wakken teysertaseḍ deg ccher-nni. Kini, la, la ttxemmimeɣ, ttxemmimeɣ kan amek ara ssufɣeɣ ussan-ayi imezwura, ncallah, ad issufeɣ Ṛebbi ɣer lxir. Atan ira-k-id Ṛebbi. Ira-k-id Ṛebbi. ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Lɛebd yellan itteddu ɣef ccɣalat n yemma-s, yettɛiwin ayetma-s, yettxeffif ayetma-s, yettyessir f ayetma-s, akken yebɣu illa lḥal, d ttaǧer neɣ mačči d ttaǧer, d akumirṣu neɣ mačči d akumirṣu, walakin ttaǧer axaṣ, li'annu iɛna-yaɣ ccher Remḍan. Ṣaḥ, ccher Remḍan ayetma, akken i d-nniɣ, d ccher n lɛibada, ccher n ṭṭaɛa, ccher qiraءة القرآن، تنافس إلى الخيرات، walakin ayetma, lǧanib-ayi n ṛṛeḥma, kadalik ilaq ad d-iban zi-neɣ. Ilaq ad d-iban zi-neɣ. Fama yella nṭamaɛ deg Ṛebbi lɛalamin, a ɣ-iɛfu, wa ɣ-irḥem, wa ɣ-ister, wa ɣ-irfed deg ddunit, deg laxert. Mbeɛd nekni d widak-nni i yellan nettḍeyyiq f lɛibad, nettḍeyyiq f lɣaci. Wid-nni yellan ttessun idammen n waytmaten-nsen. Ki qqaren ki wa craḥ lif-iw, nekki lmuhim ad rebḥeɣ. Nekki d ttiǧara, nekki d lkumers, akka. Ad irbeḥ aḍɛaf muḍaɛafa. Iwacu? Li'annu ad isteɣl lmawqif-nni, ad isteɣl gma-s lmumen, li'annu yettuḥwaǧ sselɛa-nni ad tt-d-yaɣ, ttḥwaǧen-tt i Remṭan msaken. Ad isteɣl. Wayi ay aytma ليس بالإسلام في شيء. فالشريعة الإسلامية هي شريعة التيسير والتخفيف وإعانة المحتاجين وتفريج كروبهم وقضاء حوائجهم. والحمد لله ay aytma, nu من باب قول النبي عليه الصلاة والسلام: لا يشكر الله من لا يشكر الناس. لا يشكر الله من لا يشكر الناس. Ur nsehha ara kadalik, ilaq ad nefk lḥeqq kadalik i xilla n waytmaten-nneɣ les commerçants, ttejjar, bac ur nḍelm-iten ara, annu lḥemdulillah tella-d lfi'a-yi i llan deg ccher Remḍan ttɛiwinen. Llan d les commerçants, mi ara d-ilḥeq ccher Remḍan ttɛiwinen. Tittafeḍ ixdem quffat Remḍan, tittafeḍ ixdem d les bons akka ad ruḥen ad qeṭṭun ɣur-s, tittafeḍ ittɛiwin lɛibad من حيث لا تشعر أو من حيث لا تشعر. Ttilint-d مطاعم الرحمة. Ttilint-d akka مطاعم الرحمة, anda ara truḥeḍ akka ad yaf meskin amsebrid, anda ara d-yečč ameɣbun meskin, anda ara d-yečč, anda ara d-iqqim akka ad ikkes akka ccer. Lḥemdulillah, wayi merra d lxir. Walakin ya ḥabada annu lxir-ayi ad iqwu. Ya ḥabada annu lxir-ayi ad iqwu. أسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يردنا إلى دينه ردا جميلا. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك الله فيكم.